twashizeho igisata twita executive communal, arico gisata twavuga ko ari bishasha kugira rutandukanye urwego rukontorora komine ariko conseil communal, turutandukanye n'urwego nshingwabikorwa rurongowe na musitanteri. Ico nico twise executive communal kugira dutomore neza ko musitanteri mu gihe atowe akagenwa muri ayo mabanga bisanzwe aca ntabandanya ari muri conseil communal kuko ntiyoja mu nzego zibiri ndongozi za komine. Twiyumviriye ko twobitomora neza tukerekana ko musitanteri ari umumandateri politique, twerekane kandi niyo uburyo ahembwa umushahara wiwe yuzanana, twerekane kandi n'ubundi burusho iyo buzanana kugira musitanteri akore amerewe neza. Twashizeho igisata, sinuvuga ko ari igisata, umuntu yitwa secrétaire exécutif permanent tuca tumuhindurira izina tumwita secrétaire exécutif communal, kandi niwe aca akora n'igikorwa ca etat civile yunganira musitanteri. Twashizeho ibisata bitari bike muri komine cyo twise amadepartement, dushiraho n'abahanuzi ba musitanteri biyongera kubahahora kugira tutunganye neza, kuko ubuyobozi muri komine buzosaba inguvu nyinshi, musitanteri rumwe ntavyo yoshobora cyangwa gumaniye bajya abahanuzi bonyene, kandi bitwa nabishizeho kugira twerekane neza ico twise executive communal ukungene cokora. Tuca tumuha rero abahanuzi, tumuha n'abatwara ama departement, na cyane cyane cyo dufata bijya bisata vyakorera muri komine, ibijanye n'indero, bijanye n'amagara y'abantu, uburimyi n'ubworozi, ikibisata byose vyakorera muri komine tuca tubishira muri komine nyene kugira musitanteri by'ukuri abariwe abazwa ibijanye na komine, abandi babe abahanuzi cyangwa batwara ibisata. Twarashizeho rero n'amaserivise mu mazone, kuko no munsi twari dufise zone irongowe na chef de zone, atamusecrétaire atanumuhanuzi afise. Mu ntumbero yo kwegereza ubutegetsi abenegihugu, twasanze ko vyoba vyiza ko ibikorwa byinshi byakorerwa muri komine bijanye na etat civile cyangwa ibindi vyoshunguruka bikagera gukorerwa muri zone. Chef de zone rero azoba afise abahanuzi n'amaserivisi bisata bikorera muri zone kugira yoroherwe.